Kata beta pung space tu. Iya. Dia pung kayu manis. Dia pung kayu yang manis. Padahal itu smash pake force. Oh iya, sorry, Pak. Hah? Kenapa? Lama tak pakai. Pas.